Dios derrame bendiciones. Aquí estamos recibiendo lo que es el Hyundai Avante, que la queja es, según dice el gruero, lo están trayendo aquí. Él dice que ya él está cansado de andar en talleres con ese carro encima de la grúa, según dice el gruero. Él dice que este es el taller número mucho, que él prácticamente en cualquier rato lo viene a buscar, según dice él. Porque ese Hyundai Avante tuvo un choque y después del choque nadie lo ha podido encender. Le instalaron hasta gas por hornilla a ese sistema y no tiene los ramales, según dice el gruero. Entonces nada, con la ayuda de Papá Dios y la ayuda de todos, vamos a dar con el problema con Dios delante, puesto con la fe del Señor. El gruero hace una apuesta que no, que de aquí él vuelve y se lo lleve en la grúa, pero nada, con la ayuda del Señor yo sé que nosotros vamos a solucionar el problema. Muchas bendiciones y nada, lo vamos a mantener al tanto de cómo va el Hyundai Avante 2012-2011. Queden con Dios.